Si ahcun Baibal ka rel hlan te ah keimah pumpak in lawmhnak biachimnak tein caan lak ka vun duh i tu bantukin kan phak bal lomi, kan hmuh bal lomi a thawh ṭhan ni ceu dawh ah dam le lawm tein kan nun lam a kan hruai i damnak a kan petu kan Pathian min hmasa bik ah ka thangṭhat. Kaa lawm tuk hringhran. Kaa lawmhnak tawite vun langhter lo khan cun minung lei sinak in khan ka diriamh lai deuh lai lo caah khan vun langhter ta ka duh i a hlei in nubu hna hruaitu kan pastor te si hna seh kan nu le cungah tampi lunglawmhnak ka ngei. Kum khat ah voi khat te lawng caan hman khawhmi nubu caan hmannak ah kei lamhla deuh lamkikang khi kam deuh ah ummi ka si nain kan fa tiah nan ka hlam, kan nau tiah nan ka hlam ṭhan tikah hin ka ruah ṭhan tikah hihi ka thluachuah a ngan bik si tiin ka cohlan i kaa lawm tuk hringhran. Cun atu HBC ah ka vun rat tikah hin ka ngakchiat lio hna i ka mitthlam a vun cuang ngai. Zei ruangah ti si cun hika hin tang nga in tang hra tiang cha school a rak kaimi ka rak si ve. Pathian bia a cawngmi ka si. Ka hin ka sia te ka hin sia Pu Thawng sia cun ka hin sia Maza Chi zong hin Sunday school ka rak kai lio ah Pathian bia in a ka cawmtu le a ka cawnpiaktu an si i hika hmun in ka hmuh ṭhan tik hna hin an cung zongah tampi kaa lawm tete kha vun chim ka duh. Cun hika ah kei nan caah hin zeihmanh chuahpi khawhmi le tuahpi khawhmi ngaingai ka ngei lai lo. Hakha Tipil Khrihfabu Khrihfabu pi nih kum khat chungah aa hmaithlakmi a rian ah siseh, a hlei in nubu hna kan nu le nih kum khat chungah timhtuahmi nan i hmaithlakmi Pathian rianṭuannak ah hin Bawipa nih in hngalhpi hna in amah sin a rami hlawhtlinnak thluachuah in pe hram ko hna seh ti hi kei ka thlacamnak a si ti te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Kaa lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah biakinn ah ra kho loin online pumhnak in hmun kip ka kip in ramchung in siseh, ramleng in siseh, online a rak zohmi Bawipa thiang ngai ding in a thar in kan sawm hna. Kaa thimmi hi Baibal hmun hnih ah a si lai i a hmun khatnak cu kan nu le nih kum khat chung an i hmaithlakmi an tlangtar Salm 91 nak kha a si lai. A dihlak in ka rel ti lai lo. Atunai kan hlasa zong nih tampi a vun kan sakpiak cang. Ka vun rel duhnak zawn te cu Salm fung 91 i caang 14nak te khan ka vun rel lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Hmunkhat cu Daniel chungin ka vun rel duh. Daniel dal thum relnak 17 khan ka vun rel lai, sau nawn tein ka vun rel ko lai. Maw siangpahrang, hi kong ah hin kan in leh awk a herhmi a um ti awk zeihmanh kan hngal lo. A alh thluahmahmi meiphu chungin le na kut chungin kan biakmi Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh khawh lo hmanh ah na Pathian cu kan bia hlei lai lo i na phunmi milem hmai zong ah cun kan kun hlei lai lo ti kha Bawipa nangmah nih hngal ko, tiah an ti. Dal thumnak ṭhiamṭhiam caang 20 le caang riatnak te kha ka vun rel duh ṭhan. Khi tikah Nebuchadnezzar nih cun aa thawh i, Shadrach, Meshach le Abednego Pathian cu thangṭhat si ko seh. Shadrach, Meshach le Abednego Pathian cu thangṭhat si ko seh. Thluachuah a pek ciami Pathian bia a thar in kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I tuchun caan ah hin tlangtar in vun i tar ka duhmi cu kan nu le nih kum khat chung i kan i tarmi a kan hupphengtu Pathian ti kha ka vun i tar duh. Cun a hlei in vun tanh ṭhan ka duhmi cu 2009 2008 2009 in khan kei hi CCU ah hin Pathian bia ka cawng ve. BTH kha CCU te hin degree ka la kho. Cun ka vun dih in cun MDiv Rangoon ah a ka kai kum thum chung. Amah lamhruainak thawng, amah velngeihnak thawng in MDiv te zong cu degree a la kho dirhmun ah ka vun cang. Atu Tu lio i ka ṭuanmi rian cu Hakha i Amazon Private School ah khin cachimh ka bawm ve hna. I ka nu le ka pa min te vun theih ah vun chim ah khan cun zapi nih nan ka theih lai caah khan mah te zong cu vun chim ta ka duh i ka nu min hi Pi Hlawn Bang si i Mangnu khua si. Ka pa hi Reverend Ceu Khar si. Mah i an fanu ka si tete zong kha caan karlak te ah vun tenh ta ka duh. Hmasa bik ah tu 21st century tuchan te 21st century a nungmi zumtu hna kan nunnak ah hin kannih cu kan vun ruah ṭhan tikah hin zeitindah Khrihfa kan si te hi vun i ruah kan ruah ṭhan tikah hin kan nu le kan pa cun kan chuahnak kan family pi hrimhrim kha zeidah si ti cun Khrihfa a rak si ciami kan si ruangah hin Khrihfa a simi hi kan tam deuh ṭheo lai tiah ka ruah. ṭha tein research tuahnak va um selaw ti kan nu le kan pa Khrihfa an ra si ruangah Khrihfa a simi kha tam deuh cu kan si lai tiah ka ruah. Cucu he pehtlai in zei he dah vun chim ka duh ti ahcun cuti kan si tikah Khrih dawtnak a comi, Bawipa dawtnak a thei cangmi hna zumtu hna nih nitin kan nunnak ah zeitindah kar kan hlan ding si i zeitindah kan nunning a si timi hi dawtnak a thei taktak ve lomi kan nun le dawtnak a thei taktakmi kan nun ah zeidah aa thlan aa thleidan deuh awk si? Pathian dawtnak a thei lomi nunning le a theimi nunnak ah hin zeite dah aa thleidan deuh ding si tete hi a thar in vun zoh ṭhan hna usih ti ka duh ngai. Nitinte kan nunnak kan biachim siseh, kan holhrel, kan umtu, kan ṭhutdir ah zeizong vialte ah hin atu COVID-19 chikkhat kan vun philh ta hna lai i lungretheihnak kha chikkhat kan vun philh ta hna lai i atu cu Pathian bia khan thazaang la ṭi hna u law vun ruat hmanh u sih. Nitinte kan nunnak a hlei in kan nunnak leng ah mi nih hmuh khawh lomi kanmah pumpak in Pathian he kan i pehtlaihnak zongah vun i zoh ṭhan u sih law caan tampi ah amah muisam keng in kar kan hlan caan maw a tam deuh hnga silo ahcun kanmah pumsa duhnak in kar, kar kan hlan caan hi dah tam deuh hnga ti khi tampi kanmah tein kan i hmuh khawh ko lai tiah ka zumh. Caan tampi ahcun Pathian dawtnak a theimi fale, Khrih i a fale le Pathian dawtnak a thei ve lomi a min menmen in Khrihfa a simi phundang kan chim si cun a deu a deumi a tak a si lomi a deumi pawl kha zei caan ah dah kan i dan ti ahcun tukforhnak fakpi kan cung a tlun caan ah hin kan i dang tete hi vun chim ka duh. Tukforhnak kan cung i a tlun tikah hin a mi a fa hna nih kan ton dan le a mi a fa hna nih an ton ning dan hi dannak tampi a um tawn. Cu caan ah cucaah cun tukforhnak kan timi hi phun tampin a ra kho. A caancaan cun kanmah he aa naihniam bik in a ra. A caancaan ah cun lamhlatpi zong in a ra. A caancaan cun zawtnak in a ra tawn. A caancaan cun ngaihchiat, mitthli tlaknak in sungh zatlaknak in a ra tawn. Phunphun in tukforhnak hi pumpak kan nun cio hin a ra. Nitinte kan nunnak kha zoh ṭhan hmanh u sih. Zei bantuk in dah na nun lamthluan ah amah Pathian he pumpak pehtlaihnak ngei kho lo ding in zei bantuk tukforhnak dah kan in tawn tete kha vun i ruat ṭhan hna hmanh u sih. Cu tukforhnak kan ton tik i kan ton ning, kan tuar ning, kan lehrulh ning hoih in hin Pathian sunparnak hi a lang tawn. Bible chung i kan zoh ṭhan si zongah hin Pathian mi le fa hna hi an ṭhawn lio caan ah khin Pathian sunparnak a lang hi a tlawm. Zaangder an um lio caan i amah Pathian sin i an fuk caan ah hin Pathian sunparnak hi a langhnak hi Bible chung kan zoh tik hin tampi kan hmuh khawh. Cute cu vun char in chim ka duh i cucaah cun Khrihfa timi a hlei in Pathian dawtnak a theimi phundang holh in kan chim si cun aa hrin ṭhanmi ti ko usih, aa piangtharmi si ko ti ko usih. Pathian dawtnak a theimi minung pakhat hi lenglei sawsawh kan nunnak in hin i tah tahfung kan lak sual si cun caan tampi ah kan i palh kho men. Keimah pumpak zong in ka ngakchit lio ah nih hi cu thlarau lei ah ka bochan bak ka timi hi a caan caan ah khin vai ngakchia bia bonsai hna ka hmuh hna. Caan caan ah cun mi khi mi he an i sik an ka hmuh hna. Ya mi hi Pathian lei ah kaa zohchun tuk mi kaa zohchun tuk mi hruaitu si ṭung zeitin dah si ka ti caan kha tampi um. Cu tik caan ah cun tu chan i a nungmi mino kan si ah upa kan si ah tampi kanmah tein kan i zoh ṭhan hau. Cucaah cun Khrihfa kan ti tikah Khrih a fa Pathian dawtnak a theitu kan ti tikah hin lenglei a langmi thil in kan kan zoh a si ahcun caan tampi kan i palh kho men. Zei ruangah ti lenglei minung hi minung thinlung cu a zer tukmi si tiah Bible chung zong kan hmuh. Cu tikah lenglei in cun keimah atu i a dirmi nam hmaika a dirmi keimah hmanh hi tampi Kawl holh in kan chim cun hansawng hmuh in a nung khomi minung kan si. Tahchunhnak ah ka chungah hin zei bia hmanh a nung lo, Pathian bia zeihmanh nung lo in pulpit cungah duh tawk in hallelujah ka chim kho. Na cohlang maw dik? Cun hlasaknak zongah siseh, Pathian hla kan sak tik zongah cuti ka ti tikah mi pakhat khat kha zeikisala target chia in khan ka chim duhmi si lo i minung Pathian le kanmah pehtlaihnak ka chim duhnak kha si ti. Hla kan sak tik zongah khan mit hei i chinh thengtheng, kut hei i thliar thengtheng khi Khrih dawtnak a comi hna i khi zeingitele an cawlcanghnak a si maw? A si hlei lo. Cu vialte cu minung thinlung a zer tukmi nih a tuah khawh dih. Chunglei in a nungmi Pathian bia kaa nunpi lo zongah cu thil cu na hmaika ka tuah khawh. Pulpit cungah ka ṭhu lai, saram tein ka kal hmanh ah mi hmai ka kal hmanh kun bu tein ka kal lai. Ka biachim ka holh rel nem tein ka chim ko lai. Pulpit cungah cun dawh ka nunzia hi soi awk pakhat hmanh nan ka hmu lai lo. Sihmanhseh cucu Pathian dawtnak a theimi hna nunnak i kan tahfung a si hrimhrim lo tete hi tuzing caan ah chim ka duh. Cu kan tahfung cu zeidah si awk si? Cu lenglei thil sinak sawsawh cu lenglei i kanmah nih acting kan langhtermi kha a si ko. Cucu thil pakhat a um ve mi cu chunglei nun in a rami zong um ve, sinatein i titer khawhmi zong um ve ti te tu kha thil pahnih a kal ning te kha hmuh zei ah thiam hna usih tiah vun chim ka duh i tahchunhnak pakhat tein vun chim ka duh. Cucu zeidah si ti cun chizawh tlangval le ngaknu kong tein vun chim ka duh. Zeidah si ti cun siangpahrang fanu si ngaknu muidawh siangpahrang fanu co ding cu an khua tlangval pawl nih an i timh ciomi le an saduhthah an chunmang cio cu si. Cu tikah siangpahrang pa nih order a vun chuah tikah cun kha ka fanu a co kho ding ahcun ti a chim cang. A fanu a co kho ding i zei bantuk khi tahfung in dah a tah ti cun a pumrua ṭhami si lai, a style lai, aa dawh lai, a takvun zongah khi duhnungmi si lai timi kha tahfung kha vun chim dih tikah cun chizawh tlangval pa te nih a vun theih ve tikah cun ma cu siangpahrang nu siangpahrang pa fanu va si ding cu chunchun zanzan a ruat cang. Cu tikah khua a ruat a ruat i ah ka tuah khawh a ti i aa camh aa camh i tlangval dawh taktak saṭal taktak a mui aa dawh taktakmi pumruak khan ah khan a vun i camh. Cun siangpahrang fanu hmai cun an vun chuak i an i ṭan si cio. Cu tikah siangpahrang nu nih a vun zoh, siangpahrang fanu nih a vun zoh tikah cun a uar tuk hringhran kha tlangval pa kha. A uar tuk hringhran i zeitindah ti cun ah hi pa bak hi zungzal ka va ding ahcun kaa thim tiah a vun ti. Mah lio cingel ah cun zeidah cang ti ahcun an hmaika khan zu zu te kha aa chok len ti si. Aa chawh len tikah cu chizawh cu a minung amah sinak hrimhrim ah khan chizawh cu si tikah chizawh i cu zu an hmu ahcun um kho lo an seh hna. Cu tikah cun a zoh a thli tein khan a zoh zu te cu aa chok lengmang ko a thli te khan a zoh aa chok lengmang a va zoh tikah cun a celh ti lo. Cun a chung sinak kha chizawh si cu mu a lenglei cu tlangval dawhpi si ko zong khan a chung sinak kha chizawh si tikah cun chizawh cu a ho a ha vun i chuah i a tin a vun i chuah a zuan hnawh tikah cun nungak nu te nih cun ai ze ka va ding ka thimmi hi minung si loin chizawh pei si ko hi ti kha a vun theih tikah cun a tlik tak e ti si tlangval pang cu a ningzak tuk e a ṭin ve e ti si. Hi tahchunhnak zei ruang dah chim ka duh ti cu atunai ka chimmi te ka si ko. Chizawh cu zeitluk lenglei phaw in tlangval sinak i thuam hmanh selaw a chung sinak chizawh cu a tlau lo. Cucaah cun lenglei kan sinak men sawsawh hin si loin chunglei kan sinak ah amah he kan i pehtlaihnak ah hin chizawh bantuk kan si lo ding kha biapi tuk hringhran. Cucaah cun zei bantuk caan ah dah zei bantuk hmunhma ah dah zei dirhmun in dah kan tukforhnak kan in tawn i zeitindah kan lehrulh tawn tete hi kan i zoh ṭhan ding ah vun sawm kan duh hna i hi Salm 91 chungah kan luh a si ahcun Salm 91 hi a sining kan zoh si ahcun Moses nih a ṭialmi si lai tiah Bible fimthiam sang tampi nih an cohlanmi si. Zei ruangah dah Moses nih cun a ṭialmi si hnga ti cun Sawmkuanak kha kan zoh a si si ahcun sawmkuanak hi Moses thlacamnak timi kha nan hmuh lai. Cun Hebrew text an zoh tikah ti si. Mi hi 91 timi hi kannih nih cun tlangtar kan ngeih cu te kan Lai Bible ahcun a kan hupphengtu Pathian tiah khan kan tlang a tlangtar kha um. Asinain Hebrew text a zohtu pawl nih an vun chim ṭhanmi cu amah hi kan theih bantukin Biakam Hlun cu Hebrew holh Hebrew caan ṭialmi a si tikah Hebrew text zoh tikah cun a kan hupphengtu Pathian timi kanmah nih tlangtar kan ngeihmi pi hi a um lo ee ti si. I sawmkuanak i Moses thlacamnak Pathian le minung kong timi kha makha a tlangtar si. I chim ka duhmi cu hihi hi a ṭialtu hi Moses si ko lai ti kha zumhnak an ngei. Ti si ahcun zei bantuk lio caan, zei bantuk thil sining ah dah a rak ṭialmi si ti kha khatte vun zoh hna usih law zei bantuk thil sining ah dah a rak ṭialmi si ti cun an chimnak ahcun Mount Sinai tlang te Sinai tlang ah cun vai tabernacle kan timi biakam kuang te a ser i a lim ni ah hin rak ṭial dawh in khan chim a si. Cun a hlei in Judah mi pawl nih zumhnak ahcun mah Salm 91 hi zeitindah an zumh, zeitindah an i lak, zeitindah thazaang an i lak ti ahcun Pathian cu a kan hupphengtu a si. Pahnihnak ahcun harnak chungin luatnak a kan petu cu Pathian a si timi te kha Judah mi pawl nih an i lak dan a si. Cun Tuni tiang zongah zei bantukin dah an hman rih tiah cun Salm 91 a hlei in caang 11nak kha na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai timi kha rawl an ei dih hei ti bantuk cun chungkhar pumhnak an tuah dih ti bantuk ah khin zapi hrawm in an cam tawnmi Bible cacang te si ti kha hi a sining hnulei tuanbia kan zoh tik hin kan hmuh khawh. A si ahcun Bible cu kan theih dih cia bantukin amah caan, amah thil sining. hoih tein rak ṭialmi kha a si bantukin cu caan cu kanmah nih hnulei chittak in vun chim awk a ṭhat lo ruangah khan cu Israel mi pawl tuanbia kan zoh Moses cu kan theih dih. Egypt ram saltannak in a mipi a chuahpitu kha a si. Saltannak in an rat chuah lio ah khan kum 40 chung ramcar in an rat chuah lio ah khan zoh ṭhan hmanh usilaw, vun ruat ṭhan hmanh usilaw, nuam ngai le Bawipa thangṭhat bu in kum 40 chung kamhmi ram phak hlan tiang an rat nung lo timi kha zapi nih kan theih cia a si. Harnak an ton caan um, thihnak an ton caan um, rawlṭam tihal in an um caan um, an i ruah ning in thil a can lo caan a tampi um. Cu nunnak kha nihin ah nitinte nangmah keimah ka nunnak vawlei caan tawite Bawipa nih caan a kan hlanh chung i kan nunnak i kan i zohchun dingmi thlalang pakhat bantukin a kan chiahpiakmi si. Nitinte kan nunnak ah hin thil ṭha lawngte a tluangmi lawngte kan i timh ning tein zei paoh nuam tein caan kan hmang le lo timi hi Israel mi pawl an tuanbia kan zohnak hrimhrim hin kannih nih kan theih khawhmi kha si. Kan zapi zong nih kan cohlan ciami si ko lai. Cu tikah cun a caancaan ah an, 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 an hruaitu hna cungah an zai an phun, a caancaan ah Bawipa sinah an zai an phun. Kha kha bantuk dirhmun lio ah Moses nih a rak ṭial tikah hin zeidah a si? Thasiram ca chung a rak ṭial lio si tikhan a ṭialnak hi kan vun rel ṭhan tikah sawmkuanak khan rel si ahcun Pathian sining le minung sining kha si. Minung pawl zeitluk in dah fawinak in lungfim lo in kan um, kan chan a tawi dan hi rak kan theihter law kan lung a fim deuh lai ti hna Moses nih a rak ti. Cun Pathian a sining kha a rak chim. Minung kan nunnak cu tawite lawng a si ko timi kong te pu kha sawmkua ah kan hmuh khawhmi si. Mah dih in sawmkua khat kan kal tikah cun Pathian nih a mi hna zeitindah rak kan huppheng seh, zeitindah amah sin hupphengnak kan hmuh lai timi hupphen hupphengtu Pathian a sinak kha a vun kan chimh. Cutikah hin thil pakhat kan i ralrin ngai dingah a herh tiah ka zumhmi cu zeidah si tiah cun caan tampi ahcun a liamcia a min in char chim a ṭhat lai lo caah a liamcia caan zeitindah si tiah cun Khrihfa silaw zei harnak hmanh na tong lai lo, Khrihfa silaw zei zawtnak hmanh nih an tlunh lai lo timi cawnpiaknak a um tawn ṭheo. Ruat ve hmanh. A si kho ngai hnga maw ma cu cawnpiaknak cu? Bawi Jesuh zum law fawinak in cun Jesuh zum law na dam lai. Jesuh zum law tukforhnak nih an naih kho lai lo. Jesuh zum law na rum lai ti pawl hna cawnpiaknak hi ruat ṭhan hmanh. A hmaan lai ti na ruat maw? A dikmi cawnpiaknak si lai ti na ruat maw? Baibal tuanbia cu kan zoh tikah hin Paul a chan lio kan zoh si zongah hin a hmaan lomi cawnpiaknak, a dik lomi cawnpiaknak hi zu va ding u, sa va ei u, mi ha i vel u ti khi a si bal lo. Paul in Galati te pawl hna a ṭial kan rak zoh ah khan a vel thawng lawng in khamhnak kan co le nan timi hi a si ngaingai hnga maw? Nanmah lei nih tuahsernak tlawmpal te i tel ve lo hin cun khamhnak hi nan co ngaingai hnga maw timi a dik lomi cawnpiaknak kha rak chuak. Cu cawnte zeidah char ka duh tiah cun a dik lomi cawnpiaknak kan ti tikah nitinte kan nunnak ah Bawipa sinin kan i pehtlaihnak pial dingin lam a kan hruaitu hi ṭhu ṭhu san san pi khi a si lo. Kan tha a lo ngai ṭung i a si lomi tu khi an rak si. Cucaah cun Jesuh zum law na dam lai, Jesuh zum law na luat lai ti hi kan i cawnpiaknak ah hin ruah a hau ngaimi cawnpiaknak si ti ka ruah. Zei ruangah Jesuh amah rian thiang a ṭuantu bak, amah dawtnak a cotu bak, amah mi le fa hi cancer a zawmi tampi kan theih ko ṭung hna. Cucu Jesuh an zum lo kan ti kho maw? Zawtnak a phunphun a tor a ingmi tampi kan pawngkam an um ko ṭung. Cucun ha cu Jesuh an zum lo ti khawh awk ṭha maw? Ruat ṭhan hmanh usih. Kha cun ha cu kha nang na dam lo caah Jesuh na zumh lo ruang a si ti va ti hna hmanh. Caan tampi a ruah awk thil hi kan pawngkam ah tampi um. A lo ngai ṭung na tein a si lomi amah sinin pial dingin a kan hruaitu thil tukforhnak tampi um. Cucaah cun cu nakin cun cu ruangah ka chim duh bikmi cu zeidah a si ti cun Jesuh zumhnak thawngin dam i timh tu kha si loin na zumhnak kha na zumhnak ning tein zum law damnak an pe khotu Pathian si ti tu kha si. A herh a ti ahcun rumnak an pe khotu zong Pathian si ti tu kha si deuh. A herh a ti ahcun harnak chungin luatnak an pe khotu zong kha Pathian a si ko. Zeizong vialte amah nawl si ko. Cucaah tulio zongah kan sining ah zawtnak phunphun an tot a si lai hen ta zei kan hei ti hnga Kawl pawl cu an si lai hen ta ti zei ruangah Bawipa a nungmi Pathian hmanh an biak lo hen cu timi hna kha kan nu kan pa kan Hi hnu cu chuahter ti lo dingin kan sawm ko hna. Zei ruangah ticun mi zei paoh hi thleidang lo tein a dawtnak kan pe siangtu Pathian nih hin a thleidan hlei hna hnga maw timi hi kan ruah a herh ngaingai. Cucaah cun Jesuh a zumh lo ruangah a zaw, a sual ruangah Pathian nih dan a tat timi hna hi a hlei in amah rian thiang a ṭuantu pastor te kan si zongah hruaitu kan si zong kan kaan a chuah lo dingmi hi a biapi tuk. Ruat hmanh, amah Pathian nih dan a tat ruangah cu zawtnak cu an tuar ti a chim ngam dingin nang le kei kan nunnak hin ta sualnak he a luatmi kan um maw? Kan ruahnak in a sualmi kan si. Minung cu mithmuh zong in a sualmi, tuahnak hrim in sualnak tuahmi kan si. Cu tikah cun kan sualnak bang hin Pathian nih hin ti nangmah keimah hi kan lehrulh taktak selaw cu nihin ni ah hin keimah atu i a chim vemi keimah lila hmanh hi nan hmaika ka dir kho hnga lo. Cucaah kan sualnak nakin a vel a ngan deuh ti kan ti lengmang mi cucu a si. Cucaah cun a hlei in zumtu aa ti vemi nangmah le keimah kan hmurka te hi ralring deuh tein nitinte kan nunnak kan biachim holhrel te hi ralring deuh tein kan chim si ahcun kan pawngkam caah thawngṭha bia phortu kan si ko lai ti te kha vun chim ka duh. Cucaah cun thluachuah hmuh duh ah maw Bible rel lai ucit? Thluachuah hmuh duh ah maw thlacam lai ucit? Thluachuah hmuh duh ah maw Pathian rianṭuan i tim lai ucit? Zei ruangah thluachuah kan hmuh lo caan tikah amah a deuhtu kan si lai? Thluachuah hmuh duh ah kan tuah ahcun thluachuah kan i ruahchanmi thluachuah pi kan hmuh lo tikah amah hnulei ah a chit i thawngṭha bia thang a chiattu kan si kho. Cu ruangah cun cu thluachuah hmuh duh ah amah rianṭuanmi si loin Na chungah ṭuan loin um khawh loin an petu Thiang Thlarau cawlcanghnak in na ṭuan si cun cucu tu cu na thluachuah a si tete kha vun chim ka duh. Cun a hlei in cu bantuk thluachuah hmuh duh ruang sawsawh cu bantuk thil tuah cu a ṭha ti duh ruang sawsawh i a tuahmi tampi hi zei bantuk dah kan si tawn ti cun mipi caah hin rul sivai bantuk kan si, cancer zawtnak bantuk kan si. Mi caah ṭhathnemnak kan ngei kho lai lo i mi caah sivai bantuk kan si kho men. Cucaah cun kan i ruahchanmi hi a biapi ngaingai. Pathian he kan i pehtlaihnak a biapi ngaingai. Huhphenhnak kan duh tikah Pathian sin i kilvennak, Pathian nih harnak chungin luattermi si kan duh tikah hin kan thinlung put amah he kan i pehtlaihnak a rak biapi ngai tete kha vun chim ka duh. Cang linak 91 cang linak kan hmuhmi cu zeidah si cun a thlai in an huh lai i him tein na um lai, zumh awk tlak a sinak nih khan an huhphenh lai i him tein an umter lai a ti. Zumh awk tlak a sinak nih khan timi te kha vun char ka duhmi si. Pathian cu zumh awk tlak si. Vawleicung thil vialte hi minung kan si pek, kan hmanmi theory a si pek zeizong vialte hi nikhat khat ah a kan hleng khotu lawng te an si. Zumh awk tlak ho zei thil hmanh um lo vawlei cungah cun. A kan daw bik rua kan timi hmanh nih nikhat khat cun an kan hlen khawh, an kan kaltak khawhmi dirhmun kha a si. Sinain zumh awk tlak Pathian a sinak cu nangmah keimah ka ṭhat ruangah si loin kan sining tein khan a kan daw i a kan huhphenh khotu Pathian a sinak kha si i kan din ruang kan fel ruangah si lo, a kan dawt ruangah si tete kha vun chim ka duh. Cu he pehtlai in cun Daniel chung i ka relmi te kha Daniel chungah ka relmi te Shadrach, Meshach le Abednego hna kong kha vun chim ka duh i kan theih dih cang bantukin Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan zeidah a ser tiah cun Babylon ram ah khan zeidah a ser tiah cun sui milempi kha a ser. Sui milempi a ser i kan Bible chungah a san pe 90, pe 90 zeitluk in dah va san hnga? A ngan ah pe kua, pe kua cu zeitluk hin dah va ngan hnga te? Minung he a khan sang anih cu a pumrua aa dawh bak kan timi hna i pe ruk hrawng hrang te. Mah khi hei tuak law minung sinak in pe kua cu zeitluk in dah a milempi khi ngan in a ser. Cucu nawl a pek hna. Nawl a pek hna i cu sui milem cungah hmai ah cun muko thawng nan theih, hlasak thawng nan theih tikah nan kun lai, nan biak lai timi nawl kha a vun chuah siangpahrang nih. Siangpahrang nih nawl chuahmi zul lomi cu zei dantatnak dah um tiah cun a alh thluahmahmi mei phu chungah khan paih nan si lai timi nawl chuahnak kha a vun pek. Cu tikah cun Shadrach, Meshach, Abednego cu Judah mi an si ti kha kan hmuh khawh. Cu tikah siangpahrang i a nawl chuahmi kha ngaih loin annih cu a zungzal a nungmi Pathian an biak, amah sin an kun i thla an cam, cu hmai ah khan an kun lo. Hi zawn te ah hin atu ah kan atu kan ram sining pi ah coronavirus ruangah tu bantukin atu kanmah hrimhrim zong biakinn ah i pum kho loin online tein kan i pum hna. Hi tikah a cheukhat thawngṭha biaphuangtu nih an chimmi ruah awk a si ngai rua ti ka ruahmi cu pumh an kan thlauh, hruaitu nih pumh an kan thlauh, hihi Khrihfa hremnak bantuk si tiin aupimi kan um ve. Ruat hmanh, cucu, cucu Daniel te chan lio, Nebuchadnezzar chan lio i sui milem a ser i hihi bia u, law cun kun u a hmaika ah kun u law a kunmi nan si ahcun Nebuchadnezzar mithmai ṭha nan hmu lai i kun lomi nan si sian a bia lomi nan si si ahcun meiphu chungah thlak nan si lai timi thil sining le nihin kan sining hi tahchunh hmanh aa lo maw? Cheukhat nih cun cuti an vun ti tikah amen kan pek ngai. Fawinak in a zumtu, a dawtnak a cotu, Khrih a dawtnak a cotu nang le kei cu a fimmi kan si hau. Mi nih chimmi paoh i a zuangzammi cu a fimmi kan si hau. Kan thlarau mit a dei hau. Nihin kan chan ahcun aa lo lo. Kha lio sining le atu hi aa lo lo. Khakhate kha cu bantukin a phuangmi thawngṭha bia phuangtu kan um si zongah hin a ngaitu kanmah pumpak hrimhrim nih a lak zia kan i thiam hau. Khakhate kha aa dannak te kha vun chim ka duh. Kannih cu makha a si lo. Vawlei pumpi huap in tonmi a si i hihi Khrihfa hremnak tiah thawngṭha bia phuangtu nih kan phuan lo ding zong hi tlawmpal te zoh deuh a herh rua tiah ka, ka, ka hmuhnak kha vun chim ka duh i cutikah cun zeidah a si tiah cun A leirawitu fawinak in cun mah tlangval hna pathum a rem lotu hna nih khan Nebuchadnezzar siangpahrang pa sin cu an kal cang i kha siangpahrang na nun khua sau ko seh chim ahcun a sau lai kan zapi theih ciami si ko caah khan hi nawl na chuahmi hi nangmah nih mithmai ṭha na pekmi hna Shadrach, Meshach le Abednego nih an tuah duh lo timi report kha vun um cang tikah cun siangpahrang nih auh hna kha hi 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 bia an ka chimh a hmaan maw tiah a hal tik hna ahcun a hmaan ko ee tiah an ti. Cu tikah cun siangpahrang pa nih zeitluk in dah mithmai ṭha a pek hna tiah cun a si ahcun atu te ah hin ka sermi sui milem hmai ah hin kun u law bia u law zeizong vialte hi a fawinak in cun a simpi lai a tlamtling ko lai a ti tik hna ah ka relnak zawn te kha caang 17 in caang 18 kha si. Maw siangpahrang pa hi kong ah hin leh ding um lo tin kan ruah ee ti an bialehnak si kha. Zeitindah an ti? Na sermi suimilam cu kan bia kho lai lo. Na duh ahcun a alh thluahmahmi meiphu chungah cun na duh le rak kan thla ko. Kan biakmi Pathian nih hin a kan khamh sile kan khamh seh, a kan khamh lo sile a kan khamh lo hmanh ah timi te kha a kan khamh lo hmanh ah kan bia lai lo timi zawn te kha vun char ka duh. Nihin ni ah an zumhnak, zumh an biakmi Pathian zeitluk in dah zumh awk tlak a si timi te kha chim ka duh i tunai in kan kiar ṭhan si ahcun luat duh ruangah Sadrak, Mesak le Sadrak le Abednego nih khan luat duh men sawhsawh ah a nungmi Pathian kha rak bia hna selaw makha dirhmun ah khan an hlawt bak lai i a si suimilam hai kan kun lai an ti bak lai. Asinain an biakmi cu annih cu an i fiang tuk an i fiang tuk i kan biakmi Pathian hi zumh awk tlak Pathian si a nungmi Pathian si tikah an i fian tuk ruangah maw siangpahrang na kan paih si zong kan paih ko kan biakmi Pathian nih hin a kan khamh sile kan khamh ko seh a kan khamh lo hmanh ah hin kan bia le lo ti kha a fiangmi biakhiahnak in an zumhnak an langhter. Cu an zumhnak cu zeitindah a rat ti ahcun zumh awk tlak Pathian an biaknak nih an nun ah rian a ṭuan i cu an nun in a chuakmi bia a si. Luat duh ruangah a chuakmi bia a si lo. Khate kha kan thleidan ding ah ka vun duh ngai. Cucaah cun siangpahrang pa cu a thin a hun tuk ah hin ti kan Bible chungah a timi cu a hmai zong hi ti aa sin suai dih ee ti. Zeitluk in dah thinhun lai. Mipi a ram vialte, Babylon ram vialte nih a nawl an ngeihmi siangpahrang cuti an vun leh tik cun a thin mei linh in a linh tikah cu tikah timi hna cu mei kha ti a let sarih punghman i a alhmi nakin a let sarih in khan tuat u law paih hna u ti kha kan theih. Let sarih cu an paih. Nitin te na nunnak ka nunnak ah hin Jesuh ka zumh ruangah hin tukforhnak ka sin in aa hlatpi kal le ti hi kan i ruahchan ding si lo ding ah ka duh. A let sarih in mei alh i a vun alhter hna tikah nitinte kan nunnak hin hawi dangnak zong in a let sarih zong in tukforhnak kan cungah tlung kho men. Cu tikah nang kei nih cun ready tein ton ngam ding kha a biapi. Kan vun zoh ṭhan hmanh lai. Cu tikah cun an vun paih hna tikah cun zeidah si ka vun rel ta ko lai. Khi tikah siangpahrang Nebuchadnezzar cu khuaruah a khuaruah a har therphang ngai in a hung dir. A tlangpi pawl kha a thawh hna i, Meiphu chung i ṭem buin kan paihmi hna kha pathum an si lo maw? tiah a ti. Anih nih siangpahrang cu an leh i, A si hrimhrim ko, tiah an ti. Cun anih nih, A si kun ahcun zeicah zeicahdah meiphu chungah zeihmanh poi loin zeihmanh poi loin aa chawkmi mi pali ka hmuh kun hna? Cun a palinak cu Pathian a lo fawn, tiah a leh hna ti. Harnak in na luat lai ti hi Pathian biakamnak i a donghnak si bal lo. Harnak na ton zongah kan umpi lai titu hi Pathian biakamnak si. Harnak tukforhnak na inn zongah ka fa na thinphang hlah, na pawngah ka um lai i kan tuarpi lai, kan inpi lai, kan tonpi lai ti tu hi Pathian i a kan kamhmi biakamnak cu a si deuh. Cucaah cun hi Sadrak le Mesak le Abednego kan zoh tik hna hin meiphu chung harnak chung an um lio ah Pathian nih umpi hna. Cu tikah cun lenglei in a rak hmutu hna nih an khuaruahhar tuk. Mah ahcun meiphu ca le sarih in an alhter tikah cun zeidah cang ti ahcun a paihtu vialte tu kha an thi i a mi a fa hna cu an luat. Cucaah cun Pathian kan luatnak si kan tinak cu si. Luat duh ah Pathian a biami si loin luatnak a ngeitu, luatnak le damnak le rumnak le zeizong vialte a ngeitu Pathian kan zumhnak thawngin cu lam i a kan hruai si ahcun cu nih cun Pathian sunparnak cu a langhter. A donghnak ah cun Babylon ram vialte foin atun kan chim cun Khrihfa um lonak ram ah khan Sadrak le Mesak le Abednego thawngin a donghnak cun amah siangpahrang pa hrim le zeitindah Bawipa min a thangṭhat kha. Khi tikah Nebuchadnezzar nih cun aa thawh i Sadrak, Mesak le Abednego Pathian cu thangṭhat si ko seh a ti. Zeitluk in dah sunlawi. Tlangval hna pathum nunnak in siangpahrang pa Bawipa dawtnak a thei. A rammi vialte Bawipa dawtnak an thei. Cucaah cun cu ruangah cun dawkaw zumtu a simi nang le kei nitin kan nunnak i kan biachim, kan holhrel, kan umtu, kan ṭhutdir hi mi he kan i pehtlaihnak hi a biapi tuk ko ee kan tinak cu khakha si. Hawidawt nang tah kei tah kan nunnak ah hin nitin te kan biachim kan holhrel mi kan pehtlaih tik hna hin mi nih Pathian a dawtnak hi kan nun in an tep ve maw ti hi kan i zoh ṭhan a herh ngaingai. Kan nun in Pathian dawtnak an teh khawh ve ṭung lo a si ahcun Bawipa bia ah kan nun thlalang i bih ṭhan usih. Na pastor ah maw na nun thlalang kan i bih lai cit? Evangelist nun ah maw na nun thlalang rah i bih lai cit? Bawipa bia tu ah na nun thlalang i bih deuh ti kha sawm kan duh. Cucu si. Khakha khan a taktak le ngai lo cun Mesak le mah tlangval pathum hna kha Nebuchadnezzar bia kha rak ngai hna selaw position rian ah rian kainak hna an hmuh le cu promotion hna an hmuh lai cu. Sinatein tlangval hna pathum nih cucu minthannak popularity minthannak sawsawh le position rian kai duhnak sawsawh minlarnak sawsawh in khan Bawipa zumh awk tlak a sinak khan thleng lo. A taktak ahcun atu zongah election a vun lar tuk. Ruat hna usih. Position sawsawh, popularity minthannak sawsawh i Bawipa salṭha kan sinak kan zuar lengmang mi hi nun man ngei lo taktak kan si. Oi dawt taktak le ngai lo cun amah dawtmi a fale cu nitinte kan nunnak kanmah he aa naihniam bikmi kan hawile kan rianṭuannak hi ah hin a thlum almi kan si ding kha a biapi. Thlum al ding. Cuti kan ti tikah mi nih zumtu ka cohlan khawh lo ngaimi cawnpiaknak cu zumtu cu mi nih zeiti paoh zongah um ti ding, amen ti ding cawnpiaknak hi ka cohlan khawh lo ngaimi a si ve. Zei ruangah thil ṭhalo cu a ṭhat lonak kha ṭhat lonak mithmai zoh lo tein a ṭhat lonak kha Bible cherhchan bakin kan sawh ngam ding kha zumtu kan rian si. Cucu kan hmaika ho nih dah rak tuah cang? Shadrach, Meshach le Abednego nih an rak tuah cang. Cucu kan i zohchun ngai ding ah ka vun duh ngai. Cun caang sarihnak ah kan hmuh khawhmi, Samson khua pakhat caang sarihnak kan hmuh khawhmi cu na velchum ah thongkhat an thi lai, thonghra zong an thi ko. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng kho lai lo timi te kha si. Cucu dawkaw Pathian nih bia a kan kamhmi cu si ko cu. Nangmah le keimah nih kan rian cu zum te kha si ko. Zum te kha si ko, cohlan te kha si ko. Sihmanhseh kan i ralrin dingmi cu cu bantuk in cu bantuk hmunhma tukforhnak hmunhma kan um lio ah hin kan i ruah ning bangin thil a can lo tikah hnulei a chittu hnutolhmi zumtu si loin hmaitu ah a fongtu zumtu kan si ding ah sawm kan duh hna. Sadrak, Misak, Abednego cu Pathian nih a khamh hna ti kha kan vun hmuh. Asinatein hlan lio thil sining church history kan zoh tikah hin Christian persecution Khrihfa hremnak tampi a rak um. Khrihfa ka si a timi paoh cu chiandeih an rak sehter hna timi zong kha church history kan zoh ahcun kan hmuh khawh. Kha bantuk caan ah khan Pathian nih tak le ngai lo cun chiandeih ka kha phit selaw an luat ko ṭung lai. Sinatein a khamh hna maw ti khamh hna hlah. Kan hmuh khawhmi ka chim duhmi cu kan hmuh khawhmi mit in kan hmuh khawhmi ahcun chiandeih nih khan mi cu an ra i an seh thluahmah ko hna, an thi thluahmah ko. Kha lio caan khan tah Pathian nih a khamh hna lo kan ti kho ma? Sihlah Bawipa nih hin a sunparnak langhter a duh ning lam tampi um. Sunparnak langhter dingah a kan khamh caan um lai. Cu tikah cu Khrihfa Christian persecution lio i chiandeih nih a seh a thimi vialte cu tah Bawipa nih um, umpi hna lo ruang a si, Bawipa nih dan a tat hna ruang a si tiah a ti ngam ding hotal kan um maw? Um hlah. Cucu Pathian rianṭuannak cu si. Kan pawngkam i mi tampi an thi, cu tikah kan hmur kan ka te hi ralring hna usih. Kan hmur kan ka a chuakmi bia hi Bawipa duh ning in chuak hram seh. Bawipa duh ning in kar hlang hram usih tete ka vun chim ka duh i hmur zumtu Khrihfa pakhat nih nitinte kan nunnak hi tahchunhnak pakhat tein a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu kan ngakchit lio hi ho paoh khi hnap kan rak ngei. Hnap timi khi hnap cu duh nung ka chim tawn ṭheo phung ka chimnak ah mah tahchunhnak te hi hnap khi kan ngei cio. Hnap cu hnar chungah hin a um ding a si i a vun luan hlan lo cu hohmanh nih hnap kha kan hmuh lo. A vun luan tikah cun kan hmuh tikah cun ah na hnap cu duh a nung tuk a timi hohmanh kan um lo. Ai na hnap cu fih ning cu kan ti kha bantuk kha si. Thlarau mi fa hna, Khrih a zumtu hna, Pathian dawtnak a thei cangmi nang le kei zong hi kan umnak hmun i kan um lo cun Bawipa mithmuh a fihnung kan si ti hi kan i philh lo a herh ngaingai. Cucaah cun kan thlarau mi fa hna, Pathian dawtnak a thei cangmi nang le kei nih kan hmurka in a chuak ding bia a chuah lo cun Bawipa mithmuh ah fihnung kan si ti hi kan i philh lo dingah thar in sawm kan duh hna. Cucaah cun nitinte kan nunnak ah minung duhnak, taksa diriamhnak a tuah menmi si loin Bawipa sin hupphennak kan duh bantukin zeidah a herh tiah cun Rom pariat pariat ah kan hmuh khawhmi dal riat cang riat kan hmuh khawhmi cu an minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho lo a ti. Mino tampi hika ah online thawngṭha bia aa hrawmmi zong kan um kho men. Mino tampi zong kan nunnak ah kan i ralrin dingmi cu hika ah Rom dal riat cang riatnak kan hmuh khawhmi cu an minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho lo a ti. Pathian kha an lawmhter kho lo. Minung sinak duhnak a zulmi nih cu minung sinak duhnak a zulmi cu hnar chung te ah hnap amah um i um lo a rat luan tikah fih a nun bantukin Bawipa mithmuh a fih kan nung te kha kan i philh lo awk a si i Cucu dawtnak a thei cangmi nang le kei belte nih cun nicinte kan nunnak i kan hmur kan kaan a chuakmi bia hi Pathian lung a lawmhtertu bia si hram sehlaw nangmah sunparnak ca si loin Pathian sunparnak caah pe zungzal ko tete kha vun chim ka duh i cun kan vun relmi Salm 91 i 14 15 ahcun zeidah bia kan kamh kha an ka auh tikah ka leh hrimhrim hna lai i harnak chungah khan khamh hna lai lawng si loin ka umpi hna lai a ti kha. Nihin ni ah vawleipi huap in nangmah le keimah lawng nih tonmi si lo zawtnak pi kan ton tikah hin Pathian na kan kaltak cang maw tiah a halmi zong kan um kho men. Hi zawtnak lawng hlah, minung nih hmuhpiak khawh lomi, minung nih theihpiak khawh lomi chunglei ah khingrihnak tampi, lungretheihnak tampi a tongmi inn mah inn mah lo cio kan um kho men. Hawi-dawt mihin na philh lo dingah vun chim ka duhmi cu cu na harnak chung cun minung nih cun san na tlaih lo hnu, san na tlaih ti lo hnu, zeihmanh na si lo hnu ahcun an hnu an in chittak khawh men. Sihmanhseh zei na si zongah si lo zongah amah aa bochanmi fanu fapa na si ahcun hnu an chittak bal lo tu Pathian na lei ah a ṭang titu hi kan theih ahcun kan tonmi tukforhnak hi a let sarih a let hra si zongah a ton zia a thiamtu kan si ko lai, a intuar zia a thiamtu kan si ko lai. Cu intuar zia kan thiamnak nih cun kanmah sunparnak si loin pa sunparnak a langhter hrim lai ti kha vun chim ka duh i a kan hupphengtu Pathian kan ti tikah hin huhphenhnak amah kilvennak duh ruang i amah a biami si loin Cu huhphenhtu Pathian a sinak kha za a za kan zumhnak ah nitinte kan nunnak kar kan hlan ve si ahcun cucu nih cun pa sunparnak a langhter ko lai. Cucaah cun uk, kan Bible chung hrim ah uktu hna lam ram nan hruaitu hna bia kha nan ngaih ding si timi kha tampi a kan cawnpiakmi um. Cucaah cun Khrihfa mi hna cu hrut belbul in um ding kan si lo, lungfim tein um ding kan si i kan hnu kan hmai her tein um ding kan si. Kan theihmi bia kip ah tlukrilh loin, kan theihmi bia kip ah lungrawh tukforhnak kan tonmi paoh ah tlukrilh si loin Pathian bia tu hin thazaang la hna usih law cun kan nun hi Pathian bia ah thlalang i bih hna usih law kan pawngkam in thlalang bih loin cun duh luat duh cun dam duh ruangah Pathian a biami si loin damnak a ngeitu Pathian si. A ka damter cun amah sunparnak si ko seh, ka dam lo si zong amah sunparnak si ko seh ti amen a pe khotu ding zumtu kan si dingah tuchun caan ah sawm kan duh hna. Kan chim khawhmi chungah ṭhan un cun Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tampi ka lawm.